Halo, moi drodzy, to ja, Niklaus, naprawdę tutaj jestem, patrzcie, o... Siema. Dzisiaj wielki, potrójny unboxing. A propos muzyki, puśćcie sobie pod to, jaką muzykę chcecie, bo każdy tam lubi inne, a ja nie będę za was wybierał. Nagromadziło się tego trochę, jedna wielka paczka od widza, dziękuję ci bardzo, Sychlator, przepraszam, że tak późno, ale no niestety nie miałem za bardzo kiedy i dwa boxy i zaraz sobie to na szybkości, że tak powiem, obskoczymy. Zacznijmy od tej... Kurde, dobra, to na razie odłóżmy. Zacznijmy od One Up Boxa. Czym on nas tym razem zaskoczy? Może zaskoczy to nie jest najlepsze słowo. One od dłuższego czasu tak średnio zaskakują, ale zobaczmy. Szybko, sprawnie. Wszt! Hopla, na całego jak to. O! Jestem zaskoczony akurat. Bardzo fajny, elegancki, mały Batman. NECA Scalers, czyli mały, szkalujący, wściekły Batman. Dziewczyny lubią Batmany. Nie? Zauważyliście to, że dziewczyny generalnie lubią Batmany. Ubrania, koszulki, bluzki, leginsy, spodnie, batki, wszystko. One Box Exclusive. Takie małe, fikuśne, tajemnicze pudełeczko. Zobaczmy, co w nim jest. Ej! Tu są słuchawki. Są to słuchawki do kanałówki z bardzo fikuśnym kablem. Czekajcie, przesunę się trochę. Wyglądają w ten sposób. Patrzcie, taki kabel płaski. Kable płaskie się tak nie plątają. Nie wiem, czy mają mikrofon, chyba nie. Powiem wam, spoko. Akurat brakowało mi słuchawek. Obstawiam, że chociaż jakość wykonania jest całkiem nie najgorsza. No wyglądają śmiesznie generalnie. Jak z jakością dźwięku, to wam potem napiszę, jak sobie je osłucham, no bo tutaj to raczej ciężko by wam było powiedzieć, jaka jest jakość dźwięku. Pozłacany change. No dobra, zobaczymy. Potem wam powiem, jak to wyszło. Koszulka to oczywiście na koniec. Tutaj mamy, moi drodzy, to są magnesy. Tak, bang, pow, zap i bam. I brakuje jeszcze jeb, dup i ciul. To na lodówkę, oczywiście. Na lodówkę wszystkie magnesy. Tutaj mamy pin. One Up Box to jest z Maja. Genius, czyli geniuszowy, a tutaj nie ma ostrości, ale musicie mi wierzyć na słowo. I naszywka z takim pieronkiem. To jest chyba ten od tego. Tak, od Flasha. Od Flasha z... no, z Marvelów. Z Marvelów, dobrze mówię? Chyba tak. Dobra, to na razie odłóżmy sobie tutaj. I zobaczmy jeszcze koszulkę. Jaki tym razem mamy wzór na koszulce? Chyba już miałem podobną. Batman. Taki, ale... jakiś taki zły. Całkiem spoko, powiem wam. Jak zawsze te pixelboxowe, chociaż pixelboxy już chyba nie dostaję, nie wiem czemu w sumie, ale były dużo lepsze, to ten wzór, taki Batman, czarna, jak wszystkie, całkiem spoko. To może nawet na miasto będzie można w tym wyjść. Okej, dobra. Nie opierdzielamy się. Jedziemy z następnym. Potem mi zarzucacie, że Niklaus, ty tak dużo gadasz i tak mało się dzieje. No to uwaga. Wszt, hopla. Dobra. I jedziemy, moi drodzy. Co to jest? Jakiś... o matko. Steven Universe plush clip-ons... What the fuck? Co to w ogóle jest? Czekajcie, otwórzmy. Okej. Zapachu żadnego charakterystycznego brak. Cóż takiego się tu kryje? Dobra. O Boże. Różowy, puchaty lew. Nie pachnie. O Jezus, dziwnie pachnie. Ej, on jest niby oryginalny Cartoon Network. Powiedzcie mi, co to jest i z czego to jest? Bo ja powiem szczerze, nie przypominam sobie z żadnej bajki ani z niczego takiej postaci. Może ja mało wiem. Dobra, odłóżmy lwa. Kolejny One Up Box Exclusive. Co tym razem? Znowu słuchawki? Rzemyk na rękę. Taki z Pac-Manowym tym. Jak ja generalnie
Nie jestem fanem. Nie będę tego nawet odpakowywał. To jest fajne. To nawet nie wiem, czy to takie bardziej babskie jest. I tu jest ten, znaczy Space Invaders, co ja gadam, Pac-Manowy. To by dla jakiejś dziewczyny na rękę było całkiem spoko. Także dobra, to sobie zostawię na tak zwane lepsze czasy. Pin. Co to było? Dune Universe. I tu jest panda i jakiś tam rudy gościu. I co to jest? Długopis. Oryginalny, marvelowski długopis z Avengersów. Spoko, będziemy Avengersowo pisać. Długopisy zawsze się przydadzą. Także tym nigdy nie pogardzę. I koszulka. Kurde. Jest jakiś Einstein tutaj biega. Z jakimś hopkiem. Powiem wam... Czekajcie, tu coś może na tym? Nic mi to nie mówi. Tam pewnie jest napisane, ale... Czy ktoś wie bez sprawdzania, co to jest? Jakiś ludzik ucieka przed jakimś siwym gościem i strzelają z laserów do nich? Coś takiego, chyba. Dobra. Całkiem spoko. Powiem wam... Dobra. Jedziemy z szałotem. Zobaczmy, jak to się w ogóle... Jak się do tego wziąć? Jak najprościej. Mam nadzieję, że to nie wąglik. Byłoby go dość dużo. Znaczy powiem tak, ja wiem co to jest, a wy nie do końca, ale zobaczycie. O kurde. O pieronie jasny. Za małe biurko na takie unboxingi. Trzeba będzie drugi stół dokupić chyba. O ciulinges. Dobra, spokojnie. Prawie to mamy. Ała. Nożyczki mi spadły na nogę. Świetnie. Dobra, to się pewnie dało ładniej otworzyć, ale ja nigdy nie umiem. Kurde. O Jezus, przełączyłem scenę. Przepraszam. Tak to jest, jak się robi takie... O, ciupaga. Na bogatości. Mi się to wszystko tu nie pomieści. Wow. Słuchajcie. Czekajcie, to oderwę. Już wam pokazuję, co tu się kryje. Moi drodzy. Smyczka www.incorsa.pl, żeby tu jakaś poszła darmowa reklama. Także smyczki są bardzo ok. Bardzo lubię smyczki, można powiedzieć zbieram. Dobra. Czekajcie, bo tu będę o ten mikrofon haratał. Jezu, zmęczyłem się. Tu jest koszulka. To jest koszulka wojskowa. OFF 705, dużo numerów. Także główna część przesyłki zawinięta w koszulkę. Z tego co wiem, to jest koszulka, jaką noszą w Legii Cudzoziemskiej. Także spoko. Jak Rusy przyjdą, to się w tym będę kamuflował. I moi drodzy, część główna, czyli indywidualna racja żywnościowa. Przepraszam, że walę po mikrofonie, ale tak wyszło. Indywidualna racja żywnościowa. Skład, posiłek, szynka mielona wępiowa z drobiem, pulpety w sosie pomidorowym, miód pszczeli, coś pięknego. Do września trzeba to będzie zjeść. Okej. Taka, moi drodzy, polska racja żywnościowa. Także możecie się spodziewać, za jakiś czas wyjadę gdzieś może do jakiegoś parku, lasu, coś takiego i będzie kolejny test racji żywnościowej na YouTubie. Obiecuję, zmontuję go szybciej niż Bąkol. O, także super sprawa. Jeszcze raz, Sychlator, Masakrator, bardzo dziękuję. Przepraszam, że tak późno to otwarłem, ale wiecie jak to jest. O Boże, dobrze, ogarnęliśmy się z tym wszystkim. Z wszystkimi one-boxami. Ciekaw jestem tych słuchawek w ogóle, jak one będą brzmiały. Muszę sobie tu teraz zrobić porządek. I no to by było na tyle. To były one-boxy, to była paczka od drugiego widza, Sychlatora, któremu jeszcze raz pięknie dziękuję. Wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę, że się tak ładnie, sprawnie z tym uwinąłem szybko. Wpadajcie na streamy, wpadajcie na Facebooka, wpadajcie na G2A i to by było w sumie... Jezu, ale się zmachałem. To by było na tyle. Dobra, to ja lecę. Cześć, elo!